Seneta wa kaunti ya Embu, Alexander Munyi Mundigi, noorotete miario ya ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na miario ya ngavana Muthomi Njuki iria berekerie kiri DP Kindiki kagita ka mathiko ja mutano ng'ina wa Kawira Mwangaza. Mundigi augite atongeria baba ni babati kua DP Kindiki gitio na ruo kenda atungatira Akenya bonthe na kinya kumeneria Kawira Mwangaza niuntu bwa gwitikiria Kindiki agerwa migwi kiathone kiawe ni mangavana achore bawe. Kagitene o kau, nawe mubunge Elizabeth Karambu Kailemia nooritie mbeu mbithi kwigika DP Kindiki akiuga niaitire ngugi nthongi. Anthony Kathenya na rugono ruu. Ntuku intaretu nyuma ya magavana Mutahi Kahiga wa Nyeri na gavana Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi kuumiria na kumeneria munini wa rais Professor Kithure Kindiki, ni kiria bagwetete Kindiki kwiwa ni nteere cia Kirimara na kurega kureta maendeleo, atongeria nkurani ni bathiite na mbere kwiumiria na gutetera munini uju wa rais Professor Kithure Kindiki. Senator wa kaunti ya Embu Alexander Munyi Mundigi akiumagiria umndi na kumeneria atongoria baba. Professor Abraham Kindiki Kithure amechaguliwa katika Kenya na ni wa kaunti 47. Kwa hiyo mambo alitamka, hiyo ni njia ya kutaka kuchochea watu ambaye wale walifanya Kindiki aweze kuchaguliwa, na hatutakubali hiyo mambo, tutaitemea kabisa. Mundigi akioragia Mutahi Kahiga na Muthomi Njuki gutigana na siasa cia mugokano na kugwata mbaru thirikari ya Rais William Ruto na munini wae Professor Kithure Kindiki. Mundigi akiuga Kindiki ni arikitie kwirithia ati akathiuruka nteere cionthe cia ndene ya Kenya kenda gutigira kwina maendeleo. Kwa hiyo tungeomba apatie Professor Abraham Kindiki nafasi aweze kufanya kazi, na tunajua si muoga, tunajua vile amefanya upande wa security, kwa hii kipindi ya miaka 2 alisaidia sana mambo ya security, sehemu nyingi hakukuwa na shida. Watu wa Kenya, kaunti 47, mambo ya vita tuachane naye, tuungane, tusaidie rais wetu ambaye ni William Ruto, ambaye anajaribu kusaidia economy na mambo ya development na mambo ile ingine, akiwa msaidizi wake ni Abraham Kindiki Kithure ambaye ni profesa, na tuko na hakika tunamshikilia tukiwa watu wa Mount Kenya. Nakumbuka Abraham Kindiki Kithure, ile mambo alitamka, alisema atatembea kaunti zote 47, na ajenda yetu sio mambo ya siasa, ni mambo ya development kwa hii kipindi ya miaka 2 na nusu, ndio tuweze kusaidia our president. Mubunge wa ekuru kaunti ya Meru Karambu Kailemia akiumagiria nawe na kurima na kuthi na mbere kugwata mbaru Professor Kithure Kindiki. Kailemia akiuga Kindiki ti muntu wa kuringa kanyua ta atongoria bangi, na nionanitie kuruta ngugi mbega kiri utongoria buria ethiritwe ari, irio kiri waziri wa wikaria. Uyu ungi wina aria iguru umwe. Atuwe Kindiki. Kana aretwa atia? Ugeni kaa buti umwenda? Ibumwenda? Ibwega itu. Sincerely speaking, ankumenya nwetu. Tharike kanyua gitura wawe. Kwou uni uria nkwenda ri, itugwate o wetu. Muntu anarikana akwa owe, inya ethirwa no Kenya yo. Kwou tukerigaira o ntuku cionthe akeja ao, o ntuku cionthe akeja ao. Mubunge uju wa ekuru kaunti-ini ya Meru akiuragia akari ba kaunti ino kuthi na mbere kugwatira Kindiki ta mwana wao. Ke muntu umwega, sincerely speaking, he is a good man. Na bwaigua bwa nguku na ng'ombe, ti buo? Nao inya watije mantu ja kerere kerere. Amwe no gu Seneta Mundigi ni ameneretie gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza nontu bwa gutikiria gavana Muthomi Njuki na gavana Mutahi Kahiga kwaria miario ino kiri mambura mama. Mundigi akiuragia Kawira kuromba urekeri. Ingine ni kusema gavana wa Meru alifanya makosa kubwa sana kuweza kumwalika katika Meru ndio aweze akuje kuropoka na kumuadvise ile mambo yataongea. Kwanza hiyo gavana wa Meru, tunajua kesi iko kotini na tunasema angetaka kusaidia sisi, anafaa aombe msamaha kwa yale yote alifanya, ndio hiyo gavana wa Meru, wa Nyeri akuje kutukana current deputy president ambaye ni Abraham Kindiki Kithure. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.